Hydref. Yr hydref. Mis Hydref. Ges i ngeni ar y cynta o Hydre. Dwi wrth fy modd efo'r hydre yn yr ardal yma.